Selamat pagi teman-teman sekalian. Seperti kita ketahui bersama tadi, sudah disaksikan bahwa salah satu fungsi dari olahraga dirgantara Lanud di Soemarmo bisa berkolaborasi ataupun bekerja sama dengan Polres ya, ada Polres Boyolali maupun Polres Karanganyar. Tadi Kapolres Boyolali juga sudah ikut terbang untuk memantau wilayahnya, terutama beberapa hari menjelang hari H, di mana jalur tol yang masuk ke arah Surakarta ataupun Boyolali maupun Karanganyar bisa dipantau dari atas. Mungkin tadi Kapolres sudah melihat sendiri secara langsung bagaimana meningkatnya arus mudik yang masuk ke kota Surakarta ataupun